Panun i kadtawbat nin su babay enggu su mama a nakazina, a manga kanakan enggu a da silan makaukit sa kawing? Ya nilan tawbat, leparan silan sa 100 a lepar sa lu sa karakuan u manga taw. Ikadua na papagawan silan sia sa dalpa sa segun i kapapagawa salkanilan kanu dalpa. Ha? Na tu ba mailay ta penggulan tu upama ka memang mulipat tu sa mapupus i karakel. Mapanel tu ka maleparan pan di ku antu i katuru manem. Ha? Na upama manem ka seka ka den kaluma nengka. Na pinakamailay manem a pedtawbatan amengka nakaukit ka sa kawing a zina ka pan. Ka seka a mama, na ngintu ka pinamakir sa leka i pat kataw i pakawingi ka, legal den i pat kataw, ngintu ka mukit ka pan sa illegal? Ha? Kita ba ni manga mama ka manem. Ay, upama. Upama manem ka mama ini, umang ka manem. Ha? Mana bun i nangkapegkan? Uri ku sugat sa kalampay, dua kalampay. Uri mausug a telu kalampay. Uri mausug a pat kalampay. Uri ka mausug a busong ka manem. Pat kalampay na minumang ka pan. Ha? Na upama ka migjiwa ka sa aden kaluma nengka, ngin i tawbat nin, ya nin tawbat a kena ka manem pedtimbakan. Kena ka pedsumbalin, ugaid a rajam, nia pidtalu a rajam, ilebeng su babay a nakaukit sa kawing, atawa ka su mama a nakaukit sa kawing, ilebeng kitanga kanu lawas nin. Pamenten ta magay sa watu taman sa di sekanin matay. Entu ba i tawbat. Pinakamaya a pedtawbatan. Ilay nu, di kena taw ya kabrabi sa nia i kuana ka, makiagel ka idsan nu ba nia ba. Kena taw ya kabrabi tu ni papagdayan ta minati ni, kanu August 15 na. Nakasolan saguna. Na aden man minatay a babay. Tu bun i manga tularan nin pan sa walay a. Na kita pan manulad sa sikreto ka panulad sa cellphone. Guna makuwa i babay nia. Nakalabi 3 lagun antu, nakalabi 2 lagun sa abroad. Mari guna makuma. Na makalabi 6 bulan atawa ka nakalabi 3 bulan, minatay su babay. Ugaid aden kaluma nin, aden wata nilan. Lima kataw su wata. Guna namatay. Kinapatay nin na kinapasad tu, edsuan sa kanu nia ba, August 15, na nakasolan pan. Ugaid tanuran na pan su tig a, ikena ku ya kabrabi tu ni papegkayan. Tantu ba di pedtalun da di ngani. Ha, tanuran na pan su tig a, kena ya kabrabi tu ni papegkayan, ugaid di kalu-kalu aden matutu i pamusungan nin sia kanu kakulangan su dusa nu entu a taw a minatay. Guna nabeligu ka kinapasad sa bengka. Manga alas 2:30 pan, na pebayar. Na una miyapedtu, una miya la ilaha illallah. Na matag iya nakapasad Zuhur kami, Ustad, Zuhur tanu pan, na tig ku sige. Na kinapasad i Zuhur na maganggir pebagabang sa Subuh, na entu pan ba mipandos. Minatay. Guna namatay na maya panun i pakiran nu, tig na puasa. Nia ba, nakasolan tu na. Na maya ligun den. Na putusan na ka iyulir ku sa bebenganu antu, sa manga pagali. Na maya uway. Na kinauma nilan sia. Na dikena alas 11:30 kaniya ba, alas 2:30 sa mausu. Na kuwa masuk angke, ugaid tinutus den niya bu kulang sa mana kapedsambayang. Di kinasigil antu a dalpa, na ya kinauna nu manga lukes nin, enggu su manga suled nin na maya. Basi maya kuana, ilay nami pan ka nakalabi 3 lagun lu sa abroad a da nin mailay. Pabar me makuma sia na bangkir. Na maya da problema ka bungkayan. Pero me nakapagabrasa den sa mana. Na maya uway. Guna niya na ibelig kena i minatay ka ya bagilay na langun nu pamilya bu. Endaw i kinaawa kanu pungkus nin sia ba. Endaw i kinailay nin a pegu ini pungkus sia kanu lig, endaw i kinailay nin kinabakarian lun, na kikupian a magayas. Kauma nin sia na kadtutuli ke. Bali di nilan pedtalu-talun ka memakin i diretso ren mago. Aden menem nakauma nin sakataw a pagali nin na baguyang na pedteg. Tig nin ipenu pan mapasaya. Na maya di ka den bagilay. Ka minatay nan maya na pakatagar den geta ibebeng. Da bun magaga ka inilay nin. Guna nabagilaya, nakatelen sekanin mulia. Guna ba nabungkay. Ka su buntay u minatay, na entu den besen i kabamagilay su nantu a bebeng, na enggu entu den di nilan lun kabagilay, su kabagilay nilan sa ka-excited nilan sa kanu kapegilay bagilay, di nilan den ilen. Kagina su minatay, na guna nilan den nabagilaya, na su minatay mimbamata, Taman sa kanu dila nu minatay na pinadugal nin su dila nin sa kanu timpu mantu a kinailay. Muna su maitu, na maya, idsa tanu sa manga ustadz panun i niya ba. Bali siya taman sa inilay nilan sa taman sa ay. Guna nilan bagilay, inin ba niya ba, ya, dua timan ba niya inin, taman sa puun na aleb, na geldakel. Ina ta ya nin kinapatay, kinapansul. Maitu na inawa nilan su unu. Pinatakir nilan su minatay. Ya nin kinapatakir kanu minatay na su bigbubung u minatay, sabi sa bigbubung ku na langu-langun na bigbubung nin na mulegem. Taman sa lu sa kanu ilek u minatay, nanggu tangila nu minatay, nanggu ngali nu minatay na minukit den i manga liwat nin. Guna su maitu, pinutus su minatay na ilay nu ba i kapasang nin a nanggula. Sabap sa kanu maitu ba a nanggula na da nilan malugud i da kasambayang nin. Na kadiretsu nilan lumegus. Guna nilan den ibu, na ya problema ya kinuwa su kaluma nu minatay. Ka ya nilan pidtalu na inimatayan nu mama. Tig u manga pagali nu manga babay, kagina inimatayan nin bun i pagali tu na inimatayan tu bun ni mama. Bali ya kapedserepa senang, kanu kinapasad lemebeng na init su mama lu kanu balebengan ka maipandugen bun silan. Na lu den su mama. Ya kinauma lu kanu lebeng na guna nilan banuntuka su mama. Taman sa pinamatay su mama. Na entu den i pidtalu na bubug den su beneng u mama. Kinapamatay lun. Makalenges su mama. Ugaid a ya nilan kinatelen lun na guna su pakalenges den su mama, na ya nilan taliman u ka na niya pakalenges su mama. Tig kena besen pakalenges su mama ka ya besen belenges na entu sa dilal a lebeng. Uman nilan bembetayn su mama, lemenges man. Uman nilan betayn, lemenges, baguliang lu sa dilal a kubur. Na telen nilan, na maya, benal a engka matay si kaluma nengka? Tig u mama, apia i kapulu nin a Qur'an na itapek. Na maitu, tinawag su manga wata, maya da nu mailay ka jaman nu sinan, tig a manga wata na. Bali pinajapa su mama sa Qur'an. Ati upama tig nin ka inimatayan ku si kaluma ku enggu nasakipan ku tig nin, na pangeni ku sa Kadnan na di aku den kagausan a mapita. Ugaid a sa mana mambu a di den gakila su beneng u mama, ka nakabudju kinapamatay. Guna su nakapasad su mama japa, su pambaka na kauliang sekanin. U di kena kunu man tig nin iniguma ya ba na di ku man tig nin pedtalun i galebek i kaluma ku. Kagina tig u mama di ku tig nin galinian a makayaya su pamilya nu, makayaya si kaluma ku, sa apia minatay den sekanin na siksan nu Allahu Ta'ala ku. Endu kung i galebek i kaluma nengka. Si kaluma ku tig nin, na endu tig nin i kinauma nin sia, na entu natawan ku tig nin i nakauma tig nin si kaluma ku. Ugaid a nagena tig nin sa laki, entu ku tig nin nabungkal sa hotel sa aden den kaped nin a mama. Guna tig nin baguli sekanin lu sa walay, da aku nin tengati, kinauma nin sa walay. Guna ku tig nin baguli lu sa walay, ya ku naman na si kaluma ku pendukun silan kanu mama nin, na ngintu ka da nengka ipita? Da ku tig nin ipita, kagina tig nin manga wata nami subla i kanganote. Ya ku tig nin bagabungan u makapitas ka sekanin i ina nilan tig nin na kasu akal u manga wata. Kaya upama ipedid. Da den problema sa laki tig u mama sa nasakitan su pamusungan ku. Asal na ya makasep tig nin akal u manga wata nami. Kagina saki tig u mama, di ku katawan na magna mi sendaw, na nan aku sa dilal a kubur. Na panun amengka ya nami natabun a wata i siksa i akal nin, san den kanu kandupang u wata nami antu i siksa nu Allahu Ta'ala sa lekami. Na endu su mama, guna nilan bangilayn su mama sampay guna lirik datu. Tantu ba sembay sakit antu i pinagaya nu Allahu Ta'ala, kagina aden den kaluma nin na enduken ka agkaluma bun sa ped a mama. Ago, bizulan bun.